s'achève l'année 2018. À l'aube, une nouvelle en 2019. Je suis heureux de vous présenter mes meilleurs vœux de bonne santé, de bonheur, de réussite et de prospérité pour chacune et chacun d'entre vous, pour vos familles, pour vos proches et celles et ceux qui vous sont chers, ici dans le pays ou dans la diaspora. Je joins mes prières aux vôtres pour qu'Allah fasse de l'année 2019 qui commence une année de paix, de progrès et de prospérité pour notre pays et tous les pays frères et amis dans le monde entier, une bonne année pour toutes les Comoriennes et tous les Comoriens dans un mieux-être et en sécurité. Ce soir, j'ai une pensée particulière pour celles et ceux qui, en ces jours de fête, sont astreints au travail, notamment les membres de nos forces de l'ordre, nos médecins et nos personnels soignants, partout où des compatriotes assurent notre santé, notre sécurité et la continuité des services publics. Qu'ils trouvent ici mes vœux les meilleurs, ainsi que les remerciements que je leur adresse au nom de la nation. Pour ceux parmi nos compatriotes qui sont malades ou dans la difficulté, ou qui, pour une raison ou une autre, sont dans la souffrance, j'implore Allah le Tout-Puissant pour qu'il soulage leur douleur et leur donne la force et l'espoir, afin qu'ils puissent continuer avec nous l'œuvre de construction de notre pays. Mes chers compatriotes, l'année 2018 qui s'achève a été marquée malheureusement par des événements tragiques qui ont choqué la nation comorienne. Elle s'est terminée par la session de la Cour de sûreté de l'État qui a siégé pour juger les différentes affaires qui relèvent de sa compétence survenues au cours de cette même année. Beaucoup de bruit a été fait autour des sanctions sévères infligées aux prévenus. Mais nous ne devons pas perdre de vue qu'il s'agissait d'actes d'une gravité extrême et inédits dans l'histoire récente de notre pays. Qu'il s'agisse de la tentative d'attentat contre l'avion qui transportait le chef de l'État et sa délégation à l'aéroport Bandar Salama, de la tentative d'assassinat contre l'ancien vice-président Moustadrane, de la tentative d'assassinat contre le gendarme Ali Rajab, dont la main a été amputée à coups de machette, ou de la tentative d'atteinte à la sûreté de l'État. Nous devons ainsi rendre grâce à Allah, qui nous a épargné des conséquences graves et autrement plus lourdes pour les personnes ciblées et pour le pays tout entier, si les personnes contre qui ces peines ont été prononcées avaient reçu leur forfaiture. Néanmoins, toutes les mesures seront prises pour qu'à la suite de ces procès, l'apaisement, la sérénité et la concorde règnent dans notre cher pays. La fin a été marquée par les malheureux événements du est mort dans cette ville. Cela n'aurait jamais dû arriver. Rien ne peut justifier les affrontements entre les forces de l'ordre et les jeunes dans cette ville et nulle autre part dans notre pays. Je regrette profondément cet événement malheureux et j'adresse mes sincères condoléances à la famille du regretté Ahmada Saïd. Je partage leur douleur ainsi que l'affliction qui affecte les blessés et les leurs. Je remercie le responsable de l'État pour les mesures rapides prises en faveur des blessés, ainsi que les notables, les cadres, les élus locaux de la ville d'Ikoni, pour la dignité et la sagesse avec lesquelles ils ont géré jusqu'ici, en collaboration avec les autorités, cette situation difficile. Je leur en sais gré pour leur appel au calme et à l'apaisement et pour la sérénité et la confiance accordées aux autorités et à la justice de notre pays. C'est pourquoi je leur garantis que toute la lumière sera faite sur les causes de cette affaire en amont et en aval. Je voudrais ainsi leur assurer qu'une réponse appropriée sera donnée par l'État aux responsables de ces graves incidents qui ont entraîné la mort de ce jeune et causé tant de blessés. Mes chers compatriotes, l'année 2018 n'a pas été seulement et fort heureusement qu'une suite d'événements tragiques. Dieu merci, les bienfaits d'Allah ont continué à se déverser dans notre pays. Ainsi, 2018 a également été, après l'année de l'énergie, celle du lancement des chantiers des infrastructures hospitalières, routières, portuaires, aéroportuaires. En cours en témoigne. Le gouvernement a continué en 2018 à assurer le versement régulier des salaires des agents d'État sans aucune aide extérieure, et j'en remercie le ministre des Finances et tous ses collègues du gouvernement qui ont fait du paiement des salaires une priorité. L'année 2018 a été aussi l'année des Assises nationales. Cette initiative de la société civile comorienne qui nous a permis de faire le bilan de 42 ans d'indépendance et de dégager les perspectives nouvelles pour l'avenir de notre pays. Cette large concertation nationale inclusive de toutes les tendances politiques et des diverses composantes de la société civile comorienne, appuyée par l'ensemble de la communauté internationale, a été une réussite qui a honoré notre pays, malgré, en dépit de l'absence d'une partie de la classe politique. Ces assises ont fait ressortir les réussites et les échecs de la gestion de notre pays durant les 42 années passées et nous ont permis d'asseoir de nouvelles bases susceptibles de soutenir notre vision de conduire l'Union des Comores vers l'émergence à l'horizon 2030. Avec la nouvelle constitution révisée, notre pays s'est doté des institutions qui lui permettront de faire face à la mondialisation et aux autres défis auxquels notre pays doit faire face. Enfin, les derniers jours de 2018 ont été marqués par deux événements majeurs très réconfortants. Ma rencontre avec les dirigeants des partis politiques et l'initiative louable des notables de Ndzuani, Mwali et Ngazidja, en attendant demain, Inch'Allah, ceux de Maoré, en faveur de la paix civile, de la sécurité, de la stabilité et de la cohésion sociale et de l'unité de notre pays. Je voudrais ainsi saisir l'occasion de la présentation de ces vœux pour remercier les acteurs de la classe politique comorienne, de l'opposition comme de la mouvance présidentielle, que j'ai tenus informés de ma décision de convoquer le collège électoral en vue des élections présidentielles anticipées. Je leur réitère ici mon engagement à les associer pour prendre toutes les dispositions nécessaires et utiles au déroulement des élections prochaines dans la transparence et l'apaisement. Je remercie également la notabilité de notre pays. Saluer ensuite leur position ferme contre les actes et les propos qui transgressent les règles et les fondements solides et légendaires de la société comorienne et encourager leurs propositions pour la mise en place de l'organe consultatif permanent. Mes chers compatriotes, au vu de ce qui précède, 2019 sera alors une année charnière, une année cruciale, celle du choix du peuple comorien. En effet, en mars et avril prochains, les électrices et électeurs comoriens sont appelés à élire le prochain président de l'Union des Comores et les gouverneurs des îles, ceux en qui ils placeront leur confiance pour les 5 prochaines années, conformément à la constitution révisée du 30 juillet dernier. Ils seront appelés à choisir ceux qui sont à même de renouveler notre vie politique, transformer en profondeur notre pays, donner corps à nos enfants, au travail de l'ensemble de nos concitoyens, au quotidien de tout le monde. Mais ce devoir-là n'incombe pas au seul chef de l'État. Chaque Comorienne, chaque Comorien, partout où il se trouve, devra s'engager entièrement et s'impliquer pleinement pour fructuer la solidarité qui caractérise la société comorienne sur le sol national ou dans la diaspora. Je suis également pleinement conscient que certains parmi vous, mes chers compatriotes, ne partagent pas la même vision que moi. C'est une position que je respecte et mon devoir est d'écouter les voix de toutes les Comoriennes et les Comoriens, y compris les voix discordantes. C'est pourquoi j'en appelle à des débats utiles et apaisés. Pour y parvenir, ce pays a besoin de nous tous, de notre détermination à faire le sursaut nécessaire. Pour y parvenir, nous aurons besoin d'un État fort, capable de recouvrer son intégrité territoriale et d'assumer sa souveraineté sur la scène internationale. Je ferai alors en sorte que vous puissiez vous exprimer et dire ce que vous pensez pour notre pays à travers des élections présidentielles et des gouverneurs des îles et faire votre choix en toute liberté, dans la paix et la sérénité. Mes chers compatriotes, la cohésion de la nation a souffert ces derniers mois. Nous sommes souvent divisés, que ce soit lors des assises ou à l'occasion du référendum. Nous devons donc faire de l'année 2019 une année d'apaisement, de concorde et d'union de vision pour les Comores. Nous devons le prouver lors des élections qui s'annoncent en mars et avril prochains. C'est ce en quoi je m'engage aujourd'hui ou demain, car j'ai de grandes ambitions pour notre pays. Je suis en effet profondément convaincu que nous avons les moyens, si la volonté est là, de construire et de transmettre aux générations futures un pays politiquement apaisé, socialement plus serein et économiquement plus fort. Pour cela, vous pouvez compter sur ma détermination entière. Mais face aux difficultés, il y en aura sans doute, peut-être même plus que prévu. Nous ne devons jamais oublier notre foi en Allah, en sa miséricorde, aux bienfaits qu'il ne cesse de prodiguer à notre pays. Nous ne devons jamais oublier qu'avec de la détermination, nous pouvons réaliser une grande et faire de l'Union des Comores un pays réconcilié, une belle destination pour les investisseurs et les touristes, un pays émergent où la population jouit de la liberté et de la sécurité, où chacune et chacun a envie de rester parce qu'il y fait bon vivre. C'est sur ces mots d'espoir que je vous renouvelle tous mes vœux de nouvel an. Bonne, heureuse année 2019. Vive la République, vive l'Union des Comores. Je vous remercie. Watukufu wa Komori, hayina mahala mliyo, reka nda harumwa entsi yahatru ya masiwa mane, hauka ndo walo pvondze wanu ndapvo diaspora. Ngamdjo uresha baha shinu nimbushiriyeni mwaha wa nyumeni udjoka udja maudu wa kheri. Mwaha udjo uribela kheri sontsi piya za maesha yadjoka mema eka Mngu yapvendze. Mngu yadjaaliye owana hatru no wadjuhu, riwarentsize ntsi idjoka na amani na namna ukaya wakubali wabaki pvanu, watsirohe, wadje wadoresheleya hale iyo, walitola ze fatiha eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Yapvo wakati unu ngari harumwa fête. Sha ngaridjo kaya nga wandru woko wana uka harumwa fête yi, haka ngwadjo uka harumwa hazi. Hazi rizitsaha wontsi wa Komori, haka iyo nde amani yahatru. Wao nde madoktera, hau ndo wananyasi walo harumwa ze lapitali, walo yapvo, waridjo ba habari. Ewo nge owandru wao lazima nikena wakati makhsus, hau jeshi leo makhsus lahao, niwambiye ukaya ngasi ndasi nanyi, mwaha mwema wahanyu eka Mwenyezi Mungu yapvendze, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze hazi mzifanyao izo, zirifayi sontsi piya eka Mwenyezi Mungu yapvendze. Kwezi watukufu wa Komori, harumwa urende harumwa mwaha wa kheri, sha ngila djo kiri ke kambi zapvira, baike ha ufupvi. Na pvo usikitifu, mwaha wapvira, ramba 2018, ramba ngaridjo uka mwaha wa kheri zindji. Sha izo ndizo rahamba, Mwenyezi Mungu afanye zo kama. Wapviri habari zindji za taabu rizidjuwao, raze sontsi pia. Boko ngaromba Mungu kazila sika upvia hali Mwenyezi Mungu, udje siki examen hatru. Fanya shawiri, hundre examen iyo. Ze ndrongoo izo zitsidjiri tsena. Hauka ngazidjiri, usha zidjiri, ha namna yokaya nyangu. Kwezi watukufu, ridungu sontsi pia. Ezambwao Cour de sûreté de l'État. Ani, yo ishikao sha mahakama sha kantsi, shaka hangalia ze ndrongoo zadjiri, harumwa emezi inu, ili warenge mahakama ya lazimu, baada hili ya zazi. Baada wakati watowa ye mahakama yahao, maha 30, arrêt perpétuité, kadha, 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 wandru pia washangaa. Nami pvapvo tsishangaa. Haka mi Mkomori, wandru wahundrana ze ndrongoo zila, wala wananyasi, hau wandzani watru. Ngwadjaaliya si ntsi ya famiyi ndzima, ntsuamini ko wandru wala wahundra ze ndrongoo zila, ngapvo mndru yadjo subutu yambe ukaya katsina ndrongoo za ufamiyi ndaye naho. Pvwake ze ndrongoo izo ziritaabisha sontsi pia, kwezi watukufu. Ama tsidjo handza relewane. Ukaya ye kuru ila ikantsi, ikao utowa mahakama ha ndrongoo zadjiri. Zirianshi sontsi pia pvanu, katsende Mwali, tsikandza ndje, tsibala délégation, wakandza pvafanywa attentat ya pvila musiu. Ridja ngasi harumwa campagne ya référendum, wafanywa attentat ya vice-président, waduka vice-président Bamu Stadran, wandru pia wadungu cartouche 17 zakandza zimu. Ridja harumwa référendum rianshi sontsi pia, ye mwana hatru, mwanashe watru, mwana hatru, obana wasa, gendarme, woke hazi yahe ndo kaya, yatrie amani harumwa ze voti, riono heli yaremwa zonde shenda za kamili, hata hangulo nkondo. Ngaraamini wa made rasomo, kapvalo siku ngodjadja. Shengo siku udja, hadjuka henzahe, hakauka mndru mwenye zonde shenda zila, idjo djo humbe mari mwa shaitwa shitosha o siku ngodjadja. Kidjaka za hapvo, e référendum yisa, ze résultats zitowa. Sha pvadjo hangu tsena wabaki na taratibu za ukaya, ngwandzao watrie balbala harumwa entsi, ngwadjale mahakama yakaufanyiwa, ngwadjale mwabushiriyo, mwafereshe wandru wa mahakama, wafanya namna pvokuwa Wakomori pia wadunge zo ndrongoo izo, basi ndo ka hari, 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 hari. Izo nde zatsonga ye mahakama yao yakaurenga ze mesures. Izo kweli, ze peine ngizo za hadjuwa ku. Sha ezo rakautsaha hindri. Erikautsaha ye avion yapvo ye dangu handu kumenda wafe. Ngedjira ndapvo kila djimwa kweli. Erikautsaha Mustadrani yafe djira mbe ka kweli ngela nuske heliyo. Erikautsaha Ali Rajabu ya ula wafe djira mbe ka pvo kweli mahakama na keliyo. Hau rikautsaha eza kandza zidjiri zidjiri. Ngedjira mbe ka yo haki, sirihundre yapvo ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ndrongoo hama zile zo kandza zifanyihe, zitsi waswili. Mungu hazishuwe. Yapvo we mahakama yanu, yunu msomo ikao wabaki, ukaya zila kazirendwa. Kwezi watukufu wa Komori. Resha harumwa entsi yahatru inu, ridja rikana dzina la Pedro Abakade ntsi ya Bob Denard. Hangwa marais waili, harenge mdzima mbe halarinyo. Wo suku wadjadja le mana tsuhufu. Hapvaha Bob Denard ntsi ya Mwenyezi Mungu Mndele. Ngendo akatoka lazimu Wakomori wadje warenge place ya Bob Denard fanya tihadi. Yo wadjibu yahatru sontsi pia, ya uka si daula ya mahakama warenge za lazimu, sha nge lazimu pvatsu sontsi pia ho malahoni, ho midjini, ho birani, rike harumwa malezi, no usomesa wandru ka zinu zo wendwa, zinu kazirendwa. Neka uzifanya, apvo ngapvadjoka mahakama. Ipvo nge zo nde zadjiri. Ipvo nge emahakama uyarengwa, yasa ngandziani, ngamomba Mungu. Kaya osoni apvo ngaridjo ona zitaratibu za ukarifanya na za ufanya hata wandru watulizane, wakeni wazungu wamba apaisement, wake mkontsi, rike pvwadzima, rendelee, ngamomba Mungu Mwenyezi Mungu yarinike ye fursa kaze Mungu rizifanye. Sha eka zifanyiwao, yapvo ndo ka kweli rikubali. Ipvo nge ngamomba Mungu ratsumba napvo tsena ka Mwenyezi Mungu apvendze. Tsina budi wazi zadjiri juzi harumwa mwa décembre, zadjiri Ikoni. Ndo kundziro haki. Sha ndo kaya, manda muhari pvanu insani mndru udiwaza. Si udiwaza, sha ndo zazo udjiri mahala mendji, harumwa entsi. Sha ngaromba Mungu tsi ndo djiri. Yapvo, ngamzingarosha bashini. Na mi wandru wa Ikoni pia ukaya, Zinu lazima taabishe. Ngamesho, wandru zahe mdru, Mwenyezi Mungu amtamani, ze condoléances zangu. Wonaka mahala naka Maroko zadjiri tsiwapara pia. Wandru wa Ikoni tsiwapare, madhwamana, tsiwadjomba habari, twende utangani. Tsitoze amri harumwa sirikali ukaya, owakoza na mfanye shauri hata Mwenyezi Mungu adjaaliye wahundre unono. Wangi apvo ngamshukuriyo, madhwamana, wafanya izo nawambia, sha ngamshukuriyo wandru wa Ikoni pia. Radhe ma notables, udjaye madhwamana, enamna warenga zendrongoo za swarifiha ha amani hata ridjeri waswili taratibu inu, yauka eza kaudjiri djiri, sha kapvadjeri za sa, zabaki apvaha ndizo Amadi zahamba, ritsanganyihe, rirenge haini za ufanya, ike zendrongoo zila zitsidjiri tsena, harumwa entsi yahatru inu, haukaya inu ntsi yashangaziwa kado zindji. Sha ngaridjuwa uka ntsi za sani zo harumwa tabu harumwa nasi. Sha ketsu lazimu riwaswili pvala. Yo nde kinyume nge lazimu zo zirisome, ritsiwaswili hula sha rende usoni. Ngamtimizi kwezi watukufu. Nambiwa nana majeshi. Vous êtes mes frères d'armes ngamzidjuwao. Sha namwishele ukena wakati mwendao harumwa mdji, kapvatsi mdji utsona mwananyanyi, hau mwana hanyu, hau mbaba hanyu. Bahi namdjoka ufanya mdwesheleya. Pvala kamna uwanuni hau magondzi, sha haini madamu udjo ulo hau sazula, pvala wala mdru dasi hakasondwa famindzi. Wenge, namfanye hazi hanyu, sha namdodjuwa msoma, ka haini ndrongoo ilazimu wandru wafanye za lazimu. Wenge, ngamzidjuwa wetsu ndo handani, lazima ngapvadjo fanya tabhith, harumwa ze ndrongoo izo, ili warengwa ze mesures, ya uka ze ndrongoo izo zitsudjodjiri tsena, sha zike msoma pvanu nahamba, harumwa wananyanyi wa Kwa place za hanyu. Hauka ngapvadjo enda la retraite maudu, wana hao ngwadjo dja warenge ze place, wadodjuwa ukaya, ngawe service la mwifanyiwa, sha ngawe namna ya lazimu mdru yarumiye ze nvu zahe, pvwake proportion, sha pvatsina mbao disproportion, yahe namna mdru kaurumiye zo. Ndrongoo za kwezi watukufu wa Komori. Nimwambeni ukaya, emajeshi wala, wala kwadjala pvondze wala ndo wana hanyu. Haini wakati wafanya recrutement basi si karisiuha. Ni mdru mwandzo mwana hari ngwani mwa jeshi. Pvaka wakati pvanu, pvarengwa majeshi pvondze wadja, ni Bob Denard wakangale amani ya hatru. Idja wanyu wa Komori mwa wakati djau, en 90, wende zao renge zo wana hatru. Sisi hatru majeshi hatru ngapvadjo. Baike pvadja wakati pvadja mdru akandzala uzeze ngwezo tsena sha ngazidjakiri. Sha pvaha inu. Emajeshi inu wanu wana wa hanyu, nyi nde mwawazaya. Rugele wa inu, eka wadja watria amani harumwa mdji, mwende mwazingara mwauwa, kamna huwa mwana Mfarantsa hau mwana Mbushi, etso ka mwana Mkomori. Ngiya wona wakiamba équilibre. Ngamdjwambiye majeshi wafanye hazi ya lazimu, ena tsude fanya lazima kudjo hundre hukuma lazimu, sha namna ngeze zo mana za hanyu kwezi, mdjoka emajeshi wadja mdjini, wao wadja wamfanye hazi watriye amani ya hanyu. Wenge ngaridjuwao zedjiri hapvaha harumwa malezi, sha iyo kapvatsi hata ukaya pvwake tsongeza, hau pvwake ukaya ndizo, zifanye ha ngaridjadjuwa, narenge zo mana za hatru sontsi piya, ne ngudjo wasulisha. Yapvo izo nde zadjiri, ha udziro. Sha alhamdulillah, tsi ndo wazika Mngu randzi. Pvadjiri ndrongoo zindji za kheri. Ramba omwaha 2017 ndo mwenje, ngwadjala ridja nuwo. Ngaromba Mngu rifanye shauri hata ubaki uke daima. Mtsishangaye wana, hata mwana baila hazi ifanywa hazi za ngwawerezo. Mapesa mendji halisi rasaidiwa dje fanya hazi iyo. Idjo tungo mwenje, ukaye piya kamwe ngapvendze. Sha pvala kapvatsi tabu mahsusu hama Ridja ramba mwaha unu ndo mwaha wahe zinu wazungu wambao infrastructure, yaani ndziya. Sha ndziya yapvo tsi nde ndziya ya pare bahi. Yapvo ngapvo inu wambao port, ngapvo wambao aéroport. Haukaya inu ntsi ya zisiwa, lazima ze ndziya zo ndo zangaliye. Sha zina pvo infrastructure tsena ngapvo zahe lapitali. Yala ni musifanyiwa. Ngapvo zahe ze lekoli, yaani ze infrastructure lazima zihantsiwa, za utsonga rwaswidi, vraba nganzo l'émergence 2030. Wangeze hazi zandisa, alhamdulillah. Harumwa masiwa yo mararu. Harumwa djala ripase shiwa shane sha Afrika Mngu apvendze, wandru wala msongo wa unao ze hazi zo bwezifanyihao, apvo nashukuriye Mngu yadjarizidiye. Zazo ngazendeleyao, ngaromba Mngu eka Mngu apvendze, ritangwa zo ha Fatiha, sha rizione. Hindri nda raka upoze première pierre, rikena wote na rindra fanya inauguration, mfikiri ka bitsamino rifanya haraka. Za sa tsena shida zo aswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Namomba Mungu, Ministre des Finances, edjitihadi yafanya ulipvo wandru ikaye. Uka kweli ma fonctionnaires baki ngasi 2000 au 10 000. Tsi population ngwao 600 000. Wale 10 000 wali wale mapesa ngwao tongo rumisho wasaya. Wenge omshahara ndo muhimu halisi. Wenge ngamferesheo. Shamba wandru. Na yanu mawaziri wananya wakubaliana ukaya leo inu, hulipvo wa mazi, yo nde lazimu ikemba o priorité. Ata mndru kamwona ndrongo zindji wadjo staha, sha we shila na utsi peka, na lipvo wandru, banga mwafresheo, na mbeka na shukuriye, ba yone mankumi, mwadjadjaliye, ishindi izidi, kamwe wabe. Mwaha unu tsena, ridja harumwa ze assises. Wakati windji waka rizamba, rizamba, rizamba. E muhimu ndo ukaya zifanya ze assises izo. Waka mivurano, huko zo mkiniha. Ridja rifanya référendum, waka mivurano zo mkiniha. Sha alhamdulillah, rikaza na ngari nda, Mwenyezi Mungu ngudjo waswilishe kamwe wabenzi. Na mari na ba hatarisha convoquer collège électoral. Ya ukaya nge lazimu mwezi wa mars na avril, rifanye ze voti, rahe tsumwe dja, djake tsumwe dja ome, ye investiture kaifanya harumwa tsumu kaba stabu, ha? Wakati wa harumwa fungu harumwa investiture, sha ze voti rizifanye rahe tsumwe dja sha, si ya kiislamu, wakarifanya fufu kandi na voti, wake ngoja aliya. Ritsanganyihe, ye calendrier rizingare, shile jura hili. Sha ngamshukuru ndrongo mbili zadjiri, Mwenyezi Mungu ngudjo zidi. Amshukuru yo wanama wa siasa. Rawalama wa opposition, wadja wapara wadja, tsidjiwa ndrongoo, aka wadja na wo hadja waonesa ukaya risa za wahandzania, leo ngarihundra nao, ye mzo unu, shaka Mwenyezi Mungu apvendze. Bane, ngamwashukuriyo, nirudi tsena niwambiye ukaya, mwaha mwema wa heri ka Mungu apvendze, ngwadja alekeza bila zili zamba kambusa za Tanzania, esha tsonga na mparani mwa hadja, ndapvo rasa za Tanzania. Pvamwe djana shile rasuli ka Mungu apvendze. Ngamshukuriyo wazee wangu manotabu. Waonana tsena. Baanda wende Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, wadja juzi waonana. Na mbambutse na mani na hamba ngwadja aliye. Osiku wadjo uka wonana, e manotabu wa Maore, wake apvo, aka harumwa ze assises, wadja wa Maore, banga bwe tomangiyo. Waonana juzi, ndrongo muhimu halisi halisi. Halisi. Hauka tsidungu za ndrongo wahamba tsidjibiyo. Haukaya wakauronesa. Si razalwa juzi na djana. Huswada wazalwa leo. Uka emila na ntsi inu inu nama. Yahe ntsi inu. Yahe amani no mkontsi wahe ntsi inu. Hata ngamsubutu nizambe. Hata djoka wona ne mafundi rishindane. Uka emila na ntsi isaidiya osilamu hoka harumwa entsi inu. Wage, yo neema nkuu halisi halisi, woko karidjaka haki hodaza ili tawe yende zayo. Ewenge omwonano wahe manotabu juzi, ngamshukuriyo, haukaya relewana sontsi piya, ukaya nge bidiyo, ritsanganyihe, harumwa emihimu yahe ntsi inu piya, ewa siasa, yafanye za siasa, zidjo saidiya, ewa dini, yafanye za dini, zidjo saidiya, wa mila na ntsi, wafanye za mila na ntsi, zidjo saidiya. Ngamwaferesheo, na washukuriya, na Mwenyezi Mungu adjaanliye omwonano ula, Mwenyezi Mungu adjaanliye kina kandze, rishinde, riwaswili, harumwa ze ndrongo randzo rifanye sontsi piya. Watukufu wa Komori, ngamla harumwa ze voti ka Mungu apvendze, djoka na amani na usalama, nimwambeni ukaya iyo dhwamana hangu kanifanyisha uri zipvire ha amani. Sha ngamtsaho mnisaidiye ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ze parti politique juzi wadja, ngwao d'accord nde pvadzima harumwa amani na usalama. Epvo nge ngarendao rafanye ze voti, umtsino wakati ufanye propagande raha ngedjabulwa. Mtanzania shelizize, ukaya rifanya voti 2002, rifanya voti 2006, rifanya de voti 2011, rifanya voti 2016. Ze voti izo zipviri ha amani na usalama. Rivurana, opposition, pouvoir, rivurana, sha haini ya kantsi, wanadamu wakubali kandaye, rendelee hata djeri wasula pvahayi. Pvenge e constitution idjamba uka nge bidiyo, si ravotiwa juzi riziye, rikubali ngariziyao. Hapvaha ndarumwa voti za nyumeni, ngamungu. Ka enamna ze voti zapvira piya randzi 2002, ya 2006, hata djeri ndapvaha, ngazidjo pvira amani ka Mungu apvendze. Na uomba Mungu e safari inu, e troisième tour ila ritsi ione tsena ka Mwenyezi Mungu apvendze. Premier tour hayo tsi ngedjo kiri. Deuxième tour, sha, ritsihundre troisième tour, sha rifanye premier tour, deuxième tour, riwaswili, harumwa iho randzo rende, Mungu adjaanliye, leo inu, izo rahamba, karitsanganye, yetsi inu ritsendziani. Izo rahamba karitsanganye hao, Entsi inu yahatru ko Mngu yafanya izo ritsodjo fanya, rishinda rizifanye. Kwezi watukufu, ngamtimizi. Nambe ukaya, kapvatsi lidjo shinda lifanyika kapvatsi daula. Lazima pvake daula. Zo Mwenyezi Mungu nde hamba, mtrume hazonesa, ka mtrume hadja, hanko mtrume, haka Maka, hadjuha hende Madina, hende haka uhantsi daula. Apvo ndo ka, haina izo kafanya lazima pvake daula. Wenge kwezi watukufu, ridja rihundrana ne taabu ya colonisation. Harumwa maha na maha na maha. Be se ridiwaza wakati ula, hau hata pvaha ngapvo wandru wadiwaza, ka ila période lazimu ridiwaze. Hauka sisi, ramba rirenge dhwamana zahatru rizendese. Kapvatsi mndru djo subutu yende yambe Mwenyezi Mungu ka ndjaka uswali bo wazungu wandziya kena ukiri. Ne mndru nge lazima arenge responsabilité yahahe. Epvo nge na dua zizapvira rirenge dhwamana yahatru kwezi watukufu. Kena ukiri rendelee pvwatsina daula. Lazima pvwake daula. Wanadamu wamba daula ya nvuu, izo kweli, lazima daula ike na nvuu. Sha nvuu tsi huwa wanu mashele. Sha lazima pvwake daula ya nvuu idjo subutu irongowe. Ke lazima wandru warongowe. Idjo subutu isindihe. Ke lazima wandru wasindihe. Ke lazima mndru areme mbuda, nareme mbuda. Iyo nde dhwamana ya daula. Iyo nde mana kandzo ike daula, ike daula ya haki, no ba état de droit. Ani, kwa mndru djo subutu ambe tsi ndizo, hauka haina mndru ahundrana na taabu, ngudjo hadja harumwa daula hadja hashitaki. Pvale mana ushitaki kwa mndru yahutaabisha ula yarengwa aremwa mbuda. Yende yafungwa, izo kufanya nde daula. Mahala asaya, mndru ngulo mhono kahidi, mndru aplasha itswa kahawa mndru. Bwegera duka todja watsahe daula, wafanye ze nvuu zahao, ba hundrana na taabu, yapvo ngandzo bwelewa ke daula lazima ike na nvuu. Na pvo ze nvuu zahe daula ndanyi bo mara. Oka mwisaidie, e daula irumie sharia shahayo, yo nde Vive président. Wakati udjo hudja, e sharia rumia tsi nde Qur'an. Shila wakati udjo hudja beka e sharia shida djakiri ribadi. Président Azali. Zentsi pia harumwa dunia kamili, otsoka udjuma ubadili sharia shahao. Yapvo randzo riwaswili. Ndo ukaya, haina wakati ndo uka ushibadili, hama nde zadjiri juzi, tseka ngari manao. Ila ndrongoo nkuu, ya tarehi yahe ntsi. Ya uka, ngamdjaka umana, rabana rikantsi ribadili sharia baka tsukiri. Hata mfikiri mbese harumwa Afrika, ngasi harumwa wandru washashi, wafanya na tabu. Izo ndizo riomba uka, eka leo ngaribadili undrongoo, itika mana. Yapvo maudu, maha 10, maha 20 kamgwa pvendze, ngaridjo hantsi wandru, kokoze ndrongoo ngariwanika uaminifu wazifanye, mi ngamohondze, olangu barini, yadja mwa kazifanye, yakubali haka ula mndru amnike uaminifu wahahe. Izo ndizo mnguro wasuli kamwe mngwa pvendze. Sha ukana rikena daula, idjo kana nvuu. Eka nvuu apvo ndanyi, bo mara ya Komori mwanike. Ze dhwamana lazima kendzo mwahimiliye, mwasaidiye, irumie sharia. Pvatsi bo pvira itsu ndapvo, idjedje riwaswili. Hauka, zentsi za waswili pia utsobire ndza iyo, sikana udjo pvira ndza nyindji. Watukufu wa Komori, hamara sa tsena, ngamumbushironi mwaha mwema wa kheri kamwe pvendze. Mwenyezi Mungu adjaaliye, eza pvira, harumwa emaha ila, reka 2016, 2017, 2018. Eka zipviri nayi zirisome, eza pvira ndo rirenge, ribaliye, omwaha unu, uke mwaha wa kheri, na ntsi ya kheri, ya baraka, entsi yahatru nike ntsi pvoko, ngedjo uka inu ambao rêve, haina mndru ambe ngudjo Komori, yadje yadje yarisaidiye, hau ngudjo Komori, yadje harumwa uvumzi, inu ambao tourisme, sisi pvatsu rikena ufahari wakale wanadamu, ngwadjo riona, uka pvo entsi yahatru ngwadjo harumwa amani, ya harumwa undro, ngwadjo alewa na adju dja pvanu kamgwa pvendze, wahundre undro la amani, wakarishukuriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azali.